Чачсь сёрмадеесь Саратов ёнксонь Лопатинань буень Маяк хуторсо. Тетязо Пётр Васильевич кузнецель, авазо Ефимия Петровна ульнесь эрзянь содавикс сказительницакс. Самай сонзэ пельде цёрынесь кармаськак содамо валморонь раськень поэзиянть. Эрзянь келентькак сон кармась вечкемензэ эйкакш пингестэ. Кода мерить, авань ловцонть марто совась вечкемась устной народной творчествантень, конань сон пек вечкилизе. Авазо содась пек ламо морот, лайшемат, ёвтавкст. Те весе кунсолынзе ды мельс ледстинзе Илья Петрович Кривошеев, зярдо уже сыця шкань поэтэкс кармась. Илья Петрович Кривошеев прядокшнось Казанской инородческой учительской семинария. Тесэ сон пек вадрясто теевсь содавиксэкс ды ловсь тонавтыцякс Макар Евсеевич Евсевьевсэ, сайсь пельдензэ пек ламо-ламо эсензэ поэзиясонзо ды эрзянь стихосложениянть уже мейле седе тов теемасо. Мейле поладызе тонавтнеманзо Саратовань университетэнь общественно-экономической отделениясо. Се шкастонть саезь ушодови сонзэ шкинемань кизэ. Васенцеде Илька Морыця псевдонименть ало печатавсь Илья Петрович Кривошеев тёжа 923 иестэ. Те ульнесь Якстере сокиця газета, Якстере теште ды лия газетатнесэ. Седе неявикс стихотворениякс сонзэ лиссть истямо лем мало, кода Большевикень валт, Пакшатненень ды лия стихотворениянзо. А тёжа 929 иестэ те Мордовиянь и эрзянь поэзиянтень ульнесь покш-покш покшчикс, лиссь истямо вейсэнь эрзянь поэтнэнь пусмо, конань лемезэ ульнесь Васень сяткт. Тезэньгак совакшность Илья Петрович Кривошеевень ламо стихотворениянзо. Палодо седейсэ моротне, келей икеленек панжозь кись, олячинь вечкиця народтнэ аштеде весе мирэнть кис. Войнась миненек а эряви, мелесь те сыренть ды одонть. Тердема перть-пельде маряви, а максомс, ванстодо моданть. Илья Кривошеев сёрмадсь пьесаткак. Эйкакштнень туртов пьесанзо сёрмадозь эрзянь ёвксонь коряс. Сонзэ произведениянзо совавтозь школань тонавтнема пельс. Эрзянь литературанть виевгавтомас Илья Кривошеевень путовксозо покштояк покш. Ламо тейсь сон и од сёрмадыцятнень кастомасо. Ицялонь педучилищасо важодемстэ свал бажась одтнэнь седейсэ кирвазтемс шкинемань толнэ, а стяко ламот сонзэ ловить тонавтыцякс. Марина Паракшина, Максим Спиридонов, Кулят.